mor ekkan proshno Sanjoy dar proti. Sanjoy da, ecche je ami degir hi hoide olode je oneke obhijog gotton, emonki sorasori bibhinno media-t o ejer je Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti je dirgho roktokkhoyi songram, se songramor itihas puri pelenei tarar bhul netrittor karone tara ecche hi hoide bibhinno ISI, ei tarpore hi hoide Pakistani goyenda songstha DGFI loge bibhinno prokar songjog dega jar, emonki bibhinno promano ejer, jini kina sompurno bhabe hi hoide prokashito or, ecche media-r samne ejer. Te iyen tui ekka bistarito bekkha dibe ni, je ami do etodin sunye de hi hoide je ghotonagan ghodi jiyegoi, je tara hi hoide je plan-an gocchon, se plan-an hi hoide olode ei ohule Bharatiyo hi hoide goyenda songstha hi hoide tara sidu hobor peyon, emonki hobor pana pore tara olakke manuchun adok gocchon. Te sen ekka bistarito bangi hobe ni ekkan ama public-o mujungot. Sanjoy da. Accha, dhonnobad Salok Chakma. Ei je ecche ami alochona gurir, alochonar mul uddesho ando tumi micche bekkune hobor po, Jummo jonogonor ostitto ebong amar matribhumi rokka gorana olode ami sudu bana ecche noi, dirghodin dhori je alochona legalegi guri je mul uddesho an olode amar Jummo jonogonor ostitto rokka gorana ebong amar matribhumi Parbotto Chattograman rokka gorana. Hattun ei je Bangladeshor je ei Muslim settler mane tara dogiyon de Bangladesh iune ebong Bangladesh je sorkar age ebong bottomane moulobadi sorkar age, tarattun, tarai amare dhongso gurinei guri Parbotto Chattograman dohol guribatte tara chesta gotton. Ebong tara chesta icche oddek porjonto sofol oye bilinei ami nijei degi, tara oddekottun besi jonosongkha oi jeyon. Tar mane tara majority ole amar jekke andolon songram durbol oi jebo, no paribong ar dohol guri parelak. Iyen olode ekkore sogor samne. Jara sigon guro, jara hi hoide bul bedoma ebong pagol sagol agon, tarayo bujon iyen. Ebong tarayo degon. Iyen olode mane mul an. Te jai hok, mor jehetu proshno ani icche de je ISI. Goto dui ek din agendi, bolte gele getto hilleyo, Tripurat ekko mane songothonor maddhome udi elode UPDF nahi ISI-o agent, ISI-r pokko onei ham gore. Sidu ekko songothone dabi gorotte Tripura Rajya Porishod. Accha, jai hok, ikke siyan tahole ami ikke tole se asole honna ISI-or pokko onei ham gore, honna ISI-or bipokko onei ham gore, honna jatto bajebatte ham gore, honna jatto dhongso onar somare settler ebong army-uno somare ham gore. Ei jinissan ama idu poriskar ona dorkar. Tumi nichchoi hobor po je ISI orthat Pakistanor ekko samorik bahini, tara intelligence agency, orthat ISI-r maddhome Pakistanor sena bahini solon ebong Pakistan jehetu ekkan sena bolte gele niyontrito, orthat sena bahini jindi, Pakistan sorkar sindi, sena bahinir darai porichalito ek kothai. Jodio bortomane ekko besorkari, ei besamorik sorkar khomotat age, kintu sena bahinir kothai uthe pore. Jedikke guri Parbotto Chottogramot bastobe ei sena bahini age dokke nei, hintu tara sena bahini sob kichu, siyot sidu DC age, sidu jela porishod age, ancholik porishod age, ba onnanno amar headman, harbari, raja bekkun agon. Hintu army-r hoda sara, army-r hi hoide bol sara hono jone hissu guri no pare. Thik Pakistan-oro sedokken ekkan obosta. Sei samorik bahinir mul je kormokando tara salan, sibe olode ISI. Ami jiyan mane hobor pei. Te se ei ISI, tumi nichchoi hobor po je Pakistan ba Bangladesh ek somoy 1971 salo agendi puro Pakistan elo, ebong tara sei somoyot Bangladeshor sadinota juddot porajito onei Indiar sohojogitai Bangladeshor je sadinota kami tara joylab onei tara siyottun udi jei peyonde, orthat de jei peyonde. Pakistan, Poschim Pakistan, bortoman je Pakistan, tara de jei peyonde. Hintu tara saririk bhabe de jei peleyo tara mone prane ekhono tara ei dejchanor proti tarar ekkan agroho roi jeyegoi ebong ei jagan aro firi ebatte tarar ekkan agroho roi jeyegoi, siyan ami bekkune hobor pei. Te 2024 salot Sheikh Hasina potonor ag porjonto tara karjokolap elo. Hoytoba jehetu Sheikh Hasina sorkar sob somoi se ISI-r biruddhe kimba India sorkaror sohojogitaye tara solafera goron, se karone tara hoytoba ham guri no paron sedokken guri. Hintu tarar je sok elo, tara je je korjokolap, bishesh gurinei ei je bortomane ei Cox's Bazar Simantala Teknaf, ama indi Nakkangsuri, Ruma, Alikodom indi je Rohingya un Arakanottun mane, Burmar sorkaror nipironor karone tara de ecchon. Se Rohingya un nineni ISI-or sob somoi ekkan kormokando elo. Orthat tarare nineni aro iyot ekkan mane tara purbo obosta firi ebatte tarar ekkan sob somoi kamona elo, activities elo, siyen joto shoktisali ok kimba durbol bhabe ok. Te 2024 salot Sheikh Hasina potonor poredi tara se sujukko aro besi guri ejiyegoi. ami dekki. Se karone tara ikke besi guri involve oibo. Tar age mui ekkan ghotona hong, ei je tarar je Pakistan ISI-or je ekkan mane iye kormokando ebong tarar je lokko uddesho ebong idu aro purbo obostha firi ebatte tarar je ekkan lokko, tara siyan bohu agettun dhurine elo, sadhinotar, orthat Bangladesh sadhinotar por por hoite. Te se ek porjaye jeinei je 2017 salondi ami di longe je JSS ei te ostro anibatte tara ekkan porikolpona gocchon. Te se ostro jehetu tara Bharotottun pedang noi, karon Bharot olode sei somoyot olode mane Bangladeshor te sohojogi ekko rastro, Bangladeshor army-une tara ei jogajog gurinei guri dole dale ham goron, parasporik sahajjo sohojogita ninei. Se karone Bharotottun pana sombhob noi. Te tara thik guri rakke tara Pakistan kimba China ba onnanno dejottun tara ostro anibe. Ebong se ostro anibatte tara ekko project loyon. Bes hoyek koti tenga, 100 kotiro besi tenga dinei tara hi hoide mane ekko project loyon, adot loyon. Se project-ko adot loyon, tara ostro anibe ebong ostro aninei ami tarar uddesho hi elo, hi no elo, siyan ami poriskar bhabe hobor no pei. Hobor no pele ami iyan hobor pei de, jehetu chuktir porobortindi JSS te tar birodhi UPDF kimba onnanno jarai tara somalochona goron, tarare domon guribatte tar ekkan nirmul pontha te obolombon gocche. Te ami mone guri de se ostro ani anibar mul uddesho olode tar birodhi unore, orthat je ama Jummo. Jehetu te ancholik porisodot boi age, army unor biruddhe to juddho guribar proshnoi no eje, karon army unor darai tara solafera goron, utha bosa goron. Te haje nichoi tar birodhi, orthat prodhan birodhir moddhe olode UPDF ebong onnanno jara agon, tarare domebatte te ostro anibar tara ekkan porikolpona. Te 2017 salot ni tara je porikolpona loyon, sekke Jubur Bhante name ekko Thailandot bhante elo, se bhantebor sohojogita lonei loi, orthat tara ekko committee baneyon, se committee-bot dega gelo de tara tin ser jon manuj elak, tin ser jon manujor moddhe Jubur Bhante ekjon. Te tara sei ei Jubur Bhante bishesh guri prodhan bhumika palon gurinei guri te ei ostro anibatte tara ekko project loyon. Te project-or maddhome hi holo, tara 2017 salondi Burma-t ekko mane meeting gocchon. Jotodur amar totto age, Rangoon-ot tara ekko meeting gocchon, Yangon diyanore hoyekko bortomane. Siyot meeting gocchon. Se meeting-ot ami jeddur hobor pei je onnanno netribrindo uposthit elak. Te se netribrindor moddhe Ruksio name ekko manuj elo ebong Sadhuram Tripura nameo ekko tara je ejon neta elo. Sigun do tara meeting gocchon, gopone boitok oye. Te ei somoyor moddhe hintu Jubur Bhante te tar nijor uddoge ISI loi bes koyekbar gopon bhabe te boitok gocche Bangkok-ot thana obostha. Te se Bangkok-ot thana obostha meeting gocche ebong tara Yangon-ot meeting gurinei guri tara je siddhanto loyon je tara ostro anibar Pakistan ebong China-ttun, ebong siyanore karjokori guribatte Jubur Bhante 1921 salondi te Manipur icche. Te Manipur ene te sidu je somosto bidrohi 2021 sal da, sorry da, 2021 sal obode se, 1921 sal na. Sorry, 2021. Sorry, 2021 sal, thik age. 2021 salot te Jubur Bhante te Manipurot beriyegoi, sindi North Eastern part-ot, sidu je Indiar bidrohi group-un agon, tara loi, tara, orthat tara ostro anibakke Bharodor je bidrohi guri North Eastern group, region-ot je bidrohi group-un agon, tara ebong JSS milinei mili tara ostro anibak. Te senotte te sidu jogajog gora jiye. Te jogajog gora jeinei je dukkur bisoy olode, jehetu Delhi tara je pororastro montri bili te nije dabi gore, Karuna Lanka bhikkhuyo se project-or moddhe elo poile hoite, hintu jekke se project-o karjokori ollo, orthat Indiar je bidrohi group-un loi jekke ek somare anibar jekke hoda i soler, sekke tara hi karone mui hobor no pem, tara Karuna Lankar bhantere, bhikkhubore tara bad diyon. Hoyto ba o Bharotot te, jehetu Indiat thai, ebong te jodi hobor pade oi, te hoyto India sorkare hoi dibo, siyen ekkan oi pare, se karone tarare exclude gocchon. Te siyan Karuna Lankar bhante hintu gom soge no sai, jehetu poile hoite taro ekkan mane mod elo se bairettun ostro aninei ani tara hi hoide nirmul guribak, mane jara birodhi ama Jummo unor moddhe jara birodhi UPDF onnanno unore, te siyot do te elo, hintu jekkene project karjokori ollo 2021 salot ene jekke mane tare bad dile, te siyan ar dol soge no sai. Te siyan te jehetu hobor pai, sidik guri icchon, te hi hocche te Bharotiyo goyenda unore te hoi di. Hoi dinedi se Bharotiyo goyenda une ek porjaye Jubur Bhantere tara bibhinno kaida gurinei guri Dhakat nejeyon, te sittun bere borai, te sittun Dhakat jeye, Dhakat jeinei te ekkan gorot uttegoi, se goranottun tara ei India je ei intelligence agency age, Bangladeshor ei intelligence DGFI ore dinedi tara Jubur Bhantere tuli nejeyon. Sekke je aina ghor elo, se kaida tara sur guri tuli nejeyon. Te tuli nejeinei tattun tara pujor gocchon siyeni. Te Jobur Bhante te jai hok tara jerar mukke te sini hami oi. Se somosto jinissani sini oi, te siyan hami peye. Ebong te siyot 150 pristar ekko likhito mane te siyot boktobbo diye tara idu. Te siyot olode prokash oye ude je Sontu Larmar sommotite, Sontu Larmar mane sommoti lonei loi ei manuchchune tara ostrani bitti iye gocchon, siyot siyan Jobur Bhante bo sigar gocche ebong siyan promanito oye jiyegoi. Te se tottoani DGFI gorleyo siyan India-r hi hoide intelligence branch-o idiyo jiyegoi. Se song aro tara sekke jouto bhabe ham goron. Te se poredi tare sari denar pore jehetu tar osuk elo, tare sari diyon ebong te do ta asol hoda hoye sigar guri sari diyon. Sari dinedi te jekke Ramatte jiye, Ramatte jeinei je Sontu Larma tare no sine ar. Aro te ikke sinile te mane teyo dora porette, te hoide mui no sinong ibere, umuk sumuk. Te ja hok, te onek monot duk lonei loi je manuccho te mane ei tar sohojogita, tar sommoti lonei haman guribatte siye ebong dora porinei guri te ikke tare no sine ar bipodot purinei guri, te aro Thailandot firi jiyegoi. Te Thailandot firi jeinei te agor obostanot jiye, te Thailandot firi jeinei je tare ei 2022 salondi hi gojjon, tare se pindo soron goronde, je tara siyong tulon do pindo soron guri guri, se iye 20 dinedi tare mare felebar siyon. Ei Jobur Bhante bore. Te mare felebar siyon, sobhaggo krome te baji jiyegoi, te hoito se bicchar no ai, hobor peye je hono karone te baji jiyegoi. Siyan ekkan ghotona. Ei je ISI loi tar somporko Sontu Larmar, siyan ekkan ghotona. Te se poredi ami aro hobor pede, ei je Sheikh Hasina potonor poredi ISI jekke bej guri totpor olo, totpor oneyo tara sorasori Sontu Larma loi tara jogajog gocchon do. Ei je goto November-ondi tara ekkan ei Toyotar Pajero lonei loi tara ei bottoman je ancholik porisod office age Kalyanpur, se Kalyanpurot tara jeyon. Jeinei je te siyot tara jehetu office-ot hoda hole, gorot hoda hole siyot CC camera lageye age, siyot mane security guard lageye than. Se karone tara je hoda no hone Sontu Larma nije se Pajero gariyanot udine udi tara hoyek mane balokkon jon tara hoda hoyon, ghonta 2 ghonta tara hoda hoyon. Hi hoda hoyon siyan ami hobor no pai, hintu hobor no pele ami hobor pei sigun jehetu sigun ISI-r manuj, Punjabi gurinei guri jiyon tara dega jiye manuchun hono Bangal noi, sigun ISI-r manuj. Sutorang tara je hoda hodak sat, ISI loi hidikken guri tara je ghonistho bhabe ham gotton ba aro hidikke jordar guri haman, se bepare tara hoda hoyon. Siyan ekkan mane ami degi. Te er poreyo ami degitte Sontu Larma jibe Canada-t thai. Se Canada-t thenei te sidu te je bebsa banijjo gore, iyot je mane bibhinno ei fashion teshion mane ei iye gurinei guri te bebsa banijjo gore. Ebong se bebsa banijjo gotte jeinei te Pakistanottun hi hoide ei somosto jinis potro ani ane ebong Pakistanot te sidu beje. Te idaning kale ami aro hobor pelonge hi hoide, tar je Pakistan embassy je ekko mane iye age, officer age, se officer loi tar somporko, se officer bo te nijeo sigar gojje te nahi tare paying guest ragai. Te nijo gorot ekko manye, nijo gorot manye paying guest ragai. Ei olode mane ami kormokando jini hobor pei. Ei badeyo, ei je tinno point holo, se badeyo iyan promanito je, jehetu Sontu Larma bottomane ei je settler, moulobadi Yunus sorkar ebong senabahini, sei somare ISI ham gore. Ei guno loge settler, Rohingya ebong Yunus sorkar senabahinir loge ISI ham gore. Te Sontu Larma sei prokriyano loge age. Settler mane settler loge, senabahini je prokriya loge, moulobadi Yunus sorkar loge. Te se somare indi Rohingyar je tara ek somare jot age, se somare te age. Te iyottun proman oi je Sontu Larma olode prokrito te hi hoide ISI-or agent. Te ikke hodan jara ullo bhabe prochar gotton, UPDF, te UPDF-ot to ei jabot dega no gelo. Hono ekkan totto proman nei ba tara hono sorkari khomotar nei, tara hono iye nei, tara hono visible noi, te tara hundi hokke mane hudu ei ISI loi jogajog gocchon kina siyan hono mane hono proman nei, totto nei, kimba se dhoronor hono ama idu hono ekkan hissu proman nei. Te ei je goto hille Tripura rejjot tara mane hoto UPDF ISI-r agent, siyan ole ulluan tara prochar gotton. Karuna Lankar bhante jiyan hoi, siyan olode birodhi gune jiyan goron, te siyan hodi. Tar mane jiyan tara goron, siyan onnore sabi dibatte chesta goron. Iyan olode mane mul rohossoan. Te Sontu Larma, ei je 2024 salo poredi Indian sorkaro policy maker-e tara dakkon. Ami nijera bohu ahoban janiye, tui ancholik porisodottun podotyag gurine guri ugule ja, ami ek somare andolon songram guri okkot ai. Ta hitte no jai? No jana haronan olode ei, jehetu India-r intelligence branch ebong sorkari level-o idu poriskar oi jiye guri de, te ISI loi somporkito, sutorang India idu tar ar grohonjoggota nei. Te judi ikke jai de oi sidu, tahole ikke Pakistane sini bair guri dibo. Bangladesh military tara ekhon tara bair guri dibe. Ei je tara mane je boito, ei je tara ostro anitte bibhinno dhoronor iye, ei je tara idu mane ei tara tenga poije lodon ISI-ottun, Pakistan ISI-ottun, ta jibo je solafera, bottoman je mane tar je luxurious jibon jabon degile hobor pai, ottun mane tenga poije etton. Te iyeni bahir guri dibak. Se karone te jei no pare ebong no jai. Eto dagana sotteo te no jai, iyeni bahir obo hini. Te sini hobor pai bekkan. Jai hok, bottoman porjonto olode ei ISI bepare Sontu Larmar je somporko, iyeni olode ama idu proman soho totto age. Dhonnobad.